Hi, so vondoag well ekj de Video moaken von Wäakj 27 von Schwangerschaft. Un Baby es nu äwa däm aul 14,5 Zoll. Dee haben äwa däm äwajeswitcht nu von Kopp bat de Feet, een bät más o menos mäten. Enne Städ von Kopp bat Schenkjen. Äwa lang, äwa wia von Kopp bat Schenkjen. Un nu en de latste poa Wäakj, ekj weet nich mea, ekj kaun nich mea, nu, nä, nu soo krakjt woo de Wäakj daut es. Oba haben äwa jeswitcht nu, dee doonen von Kopp bat de Feet mäten. Leewa aus von Kopp bat Schenkjen. So, daut es onjefäa 14,5 Zoll, daut sent bie 36,5 Zentimeta. Babys, dee woaren je een bät veschieden mäten, wan dee jebuaren sent, so, dee kjennen nu noch een bät veschieden sennen aul. Un wan some, dee sent je von bie 48 Zentimeta, aundre woaren bat, ekj hab weens soone jehaut, waut sent bat 52 Zentimeta lang jewast. So, eena haft doa een bät een Unjascheet äwa woo lang de Babys sent. Un some kjennen even noch een bät lenja sennen. So, oba jo, 51 un 52, daut es jeweenlich bie mie de bät de Derchschnitt jewast. So, un, jo, oba de Baby, dee wajcht nu aul 2 Punt. Dee haft nu en de latste vea Wäakj aul Jewicht vedobbelt. Daut dieed gaunz 23 Wäakj, bat hee daut ieeschte Punt voll haud. Un nu haft hee en vea Wäakj noch eemol een gaunzet Punt oppjenomen. Dee haft nu soo Jewicht oppnämen. So, I mean, daut es uk aun Buck to seenen. Ekj hab noch nich mol jewäsen, nä? Oba jo, dee wausst aul goot. Kjemt aul goot wieda. Un no, miene Mama äa Jewicht jeit uk nopp. Miene es wada waut nopp jegonen. Ekj deed je äwa, wia ekj bie 10 Kilo un dan jinkj ekj rauf. Un nu sie ekj wada bie 10 Kilo un 100 Gram. Un so, Baby woat wieda Jewicht oppnämen, dee nemt nich bloos Schmoltjewicht opp, dee nemt uk Muskeljewicht opp. Un soo aus ekj doa bie romtoopt un aules, waut jie veleicht aul jemoakjt haben, dee doonen emma dolla un emma dolla, emma stoakja sikj moven. Wan dee ieescht haben met däm Foot jestankat un nu met däm Foot stankren, daut woat nu stoakja sennen, waut dee met däm Foot stankren kjennen, aus dee ieescht deeden. Äare Muscles, dee woaren aul stoakja un dee kjennen dolla un dolla un dolla. Un daut es sea fein, daut es sea jesunt. Un, sorry. Nu hab wie aul äwa dän Räajen jehaut. Bloos nu woat et de Nacht bie ons met kjeela, woat et sea woam. Un dan de Nacht woat et, kjeelt et doch goot auf, so. Oba I mean, ekj sie doa noch dankboa fa dän Räajen. Mott bloos oppaussen, een bät dolla drinkjen doonen un aules. Ekj hab de latste poa Doag nich gaunz soo, nich jlikj jedrunken ooda irjentwaut. And, let's see. De Lungen, dee doonen noch emma wieda stoakja woaren. Aule Wäakj woaren dee stoakja. Aule Wäakj waut daut Baby bennen bliewen kaun. Fa de Frues waut een Baby haben waut tiedich haben. Je mea Wäakj daut bennen bliewen kaun, je bäta es daut. Un een Baby, paus, doa wieda Dumen lutschen un waut nich noch aules. Un romstankren. Un daut es dan uk, wan eena stoakja romstankren kaun, je dolla kaust du von buten aul seenen. Un ekj laus daut noch mol von 27 Wäakj un wieda, noch mol, nich emma, noch mol. Un ekj hab et nich jeprooft, so, ooda mien Maun jesajcht, ekj saul et proowen. Es, wan de Maun sikj waut daut Ua gaunz aum Buck naun, opp de rajchte Städ, dan kaun hee daut noch mol met, bloos met Jlikj met Ua hieren, woo daut Babys Hoat schlonen deit. So, wäa emma daut proowen well, wäa emma daut jeschauft haft, lot daut en de Kommentaren, vetalt mie daut. Ekj jleew, mien Maun woat daut noch definitely eene Tiet mol proowen, soo daut hee daut Baby kaun hieren. Un jo, so, daut dredde Dredel von Schwangerschaft es bat hia. Un daut meent, Jeburt kjemt dichta bie. Eena mott sikj aul reed moaken fa daut een jewesset Enj. Haft eena Dinja reed fa Baby, haft eena Dinja reed fa, es eena met een siene Jedanken reed fa de Jeburt. Wan daut es uk sea wichtich, daut een siene Jedanken, daut jratste Dinkj waut wie doonen kjennen, om reed moaken fa de Jeburt. Ons Kjarpa, so. Un daut aul äwen un onse Jedanken aul doaropp reed to moaken, daut es sea wichtich. Je ea du daut deist, je bäta, je lenja haft dien Vestaunt sikj daut aul jeeeft. Un du weetst, aun waut du die konzentrieren woascht. Du weetst, aun waut du denkjen woascht. Wan du weetst, du kaust die daut aul äwen nu, waut du woascht denkjen währenddessen. Un ekj haud daut aul mol jesajcht, bie miene Jeburtsjeschichten. Un ekj woa daut nu bloos noch wada betoonen. Ekj fa mie, ekj weet daut nich aulemaun haft dänselwjen Wajch von denkjen aus ekj. Oba ne Wotajeburt han halpt mie sea. Ekj weet, daut han de mieeschte Menschen nich, daut dee daut kjennen doonen. Oba waut mie noch väl dolla halpen deed, wia, em Jedanken, wan wudd ne Video komen, sajen: Gott, dankscheen fa daut Baby. Dankscheen fa dän Plon, waut du hast met daut Baby. Dankscheen fa dän Plon, waut du fa onse Famielje hast. Dankscheen fa daut, waut du woascht doonen met daut Baby. Dankscheen, waut du woascht doonen fa aul dee Menschen. Dankscheen fa dee Menschen, waut dee Läwes, waut doa woaren beendrukt woaren von dit Baby. Un bloos bäden, halp mie ne goode Mame to sennen to dit Baby. Halp mie daut Rajchte to doonen. Un dankscheen, daut du daut aul utjeplont hast, daut wie ons, like, eena sorcht sikj fa an. Un jo, wie weeten daut nich. Oba Gott weet aul aules, waut während de Jeburt passieren woat. Gott weet, waut lota passieren woat, even though wie han frie Wellen, oba Gott weet aul, waut wie ons woaren entscheiden, hee lat ons daut dan noch entscheiden. Soo, sea väl es daut. Finj Jebäda, waut die wichtich sent. Finj Jedanken, waut die wichtich sent. Some Menschen, waut nich soo sea krakjt opp daut sent, some Menschen, dee jlikjen to sajen: Mien Kjarpa es fa dit jemoakt. Mien Kjarpa, dee kaun dit. Fa dusende Joaren haben Frues dit jedonen. Mien Kjarpa woat sikj opmoaken, dee woat sikj reed moaken, om daut Baby to Welt brinjen. Mien Kjarpa, dee kaun dit. Mien Kjarpa es stoakj. Dit Baby es stoakj. Un uk sajen, uk jiedet Mol, waut du ne Video hast, eene Video weinja, bat ekj mien Baby kjanen lieren kaun. Noch eene Video dan weinja, bat ekj mien Baby kjan. Noch eene dichta bie. Un soo veschiedne sent Jedanken, sikj dee aul aum Kopp nensaten, sikj dee doa meist krakjt soo nenbrennen. Daut es sea wichtich, daut moakt een grooten Unjascheet. Un woo eena sikj während de Jeburt feelen deit, met een siene Jedanken un een siene Jefeelen. Sorry. Oba jo, ekj haud jistren soo een Stoot buten jesäten, soo. Haud veleicht nich gaunz soo lang sult, daut haud, wia sea maklich wada buten jistren soo. So, anyway, reed moaken aul met eene Jedanken fa de Jeburt. Wan du nich die reed moaken deist, un ekj fa mien ieeschtet Baby, ekj wist dit nich, woo sea sikj em Jedanken reed moaken deed, wichtich wia. Daut eena sikj enne Jedanken reed moakt doaropp. Daut eena sikj aul äwen deed, waut eena denkjen well. Un daut es, wan du woascht irjentwua gonen, met irjentwäm vetalen, un daut woat eene schwoare Vetal sennen, du äwst veleicht aul een bät, waut woascht du to dee Persoon sajen. Un soo best du hangonen, aunfangen to vetalen, mol seenen, waut woat passieren, du äwst veleicht aul een bät. Wan daut woat die daut leichta moaken, du woascht en Denkj hoolen, waut du woascht werkjlich sajen, veleicht een bät dolla. Un dit halpt uk. Wan de Frues, dee gonen aun un dee weeten nuscht, dee haben sikj nuscht nich reed jemoakt, dee woaren väl leichta bat doa sennen, daut dee woaren sajen: Ekj jäw opp, ekj kaun dit nich, ekj sie nich stoakj jenuach. Woat dit werkjlich schaufen? No, dit es too väl fa mie. Un dan woat daut uk leicht too väl fa an sennen. See woaren angst sennen, see woaren nerwees sennen, see woaren aunjehoolt sennen. Un je aunjeholda un aules du best, je schwanda es de Jeburt, un je dolla woascht du dise Jefeela haben. Wan du daut oba kaust noloten, je weinja Wee felt dien Kjarpa. Un daut meent nich, daut aulemaun woat de leichtste Jeburt haben. Veschiedne Frues haben veschiedne Jeburten. Un even eene Fru kaun sea väl veschiedne Jeburten haben. Oba daut en Jedanken reed moaken doaropp, halpt sea väl. Un of course, like, gonen un soo exercises halpen uk, oba dit kaun sea, sea, sea väl doonen. So, yeah. It's aul goot Tiet toom fein doamet aunfangen. Un uk fa Frues, daut es aul wada wichtich, daut wie ons proowen secha to moaken, daut wie jenuach drinkjen doonen, daut wie jenuach oppaussen doonen no ons Kjarpa. Un wan oppjeschwollen un Wutaunzündungen, je jrata daut Baby es, je leichta kaun eena sikj dit hoolen kjrieen. Un je woama daut Wada es, späat sikj soo jlikj uk. Un jo, wieda fein äten un dan fein drinkjen. Wiels some Menschen, dee sajen, oh, mien Kjarpa haft soo väl Wota trigjjehoolen. Na, oba daut, un dan woa ekj bloos weinja Wota drinkjen, dan woat mien Kjarpa daut oppbruken, waut dee sikj doa jehoolen haft, ooda waut emma. Ooda daut woat bät soo oppjeschwollen, wiels daut es Wota, waut en sien Kjarpa, rajcht jesajcht, met sikj trigjjehoolen haft. Oba daut es nich soo aus et schaufen deit. Ons Kjarpa, je dolla wie drinkjen doonen, je dolla woat daut schmock aula fein rutwauschen. Un, ooda rut aufstonen. Un wan wie weinja drinkjen doonen, je dolla woat et woaren, daut wie ons woaren oppjepufft un oppjeschwollen un waut nich noch aula feelen. Un foaken uk bie ons bloos gonen elken Dach een bät dolsaten de Been, ooda een bät em Bad dollajen un waut emma. Daut halpt sea toom Schwellunk raufbrinjen. Daut eena nich gaunz soo sea sikj oppjeschwollen spieren deit. Un nich bloos spieren, oba oppjeschwollen es. Daut eena sien Kjarpa freiwen kaun, daut eena dee nich bloos schuwen, schuwen un schuwen deit. Soo. Jo, un äwens fa Baby reed moaken. Ekj fa mie perseenlich, daut es nich daut ekj aulem woa sajen, hey, doot dit, doot daut, doot jant. Oba ekj fa mie perseenlich, ekj jleich tweschen Wäakj 32 un 34, jleich ekj emma miene Tausch reed to haben. Met Babykjleeda, met Dakjen, met Winjlen, met aules, waut mie fält. Un de Tausch aul em Foatich emma met väa haben. Sull eens eemol daut Baby doch tiedja komen, aus eena sikj jedocht haft, daut eena de Dinja met haft, daut eena de Dinja reed haft. Un daut, met daut, wan eena daut deit, dan doa lota, wan daut Baby ieescht kjemt, wan et uk aul aun Tiet kjemt ooda no Tiet kjemt, soo aus dee fa mie doonen, eena haft daut emma em Foatich. Eena darf sikj nich noch sorjen, oh, jetzt nu mott ekj noch de Tausch em Foatich nenndroagen. Waut woat mie noch aules fälen fa daut Baby, wan ekj fa mien Baby hab? Darf eena sikj doarom nich om sorjen. Ooda om sorjen daut, hey, ekj well miene Tausch tus vejäten haben. Un wan es aula em Foatich. Ekj weet nich, aulemaun haft Foatja. Ekj weet daut jeft comunidades, daut jeft Städa, wua et een Pieet Foatich haben ooda dit ooda jant. Fa dee es et nich gaunz soo leicht mäajlich, soo daut to doonen. Oba de Tausch aul reed haben, daut eena nich doaropp denkjen, woo väl Dakjen woat mie fälen, waut fa Supje woat mie fälen, waut woa ekj mie metnämen. Daut aula trajcht jeplont haben, daut halpt sea väl. Ekj weens fua jistren un hold mie Winjelkjes un aul fa daut näakjste Baby reed. Toom daut ekj dee aul doa reed lijen haud. Un ekj koft mie fuaz een poa Paka, wiels ekj weet daut onse Kjinja, dee doonen tweschen 2 bat 5 Wäakj, waut dee woaren niejebuarne Size Winjlen brucken. Un soo ekj koft mie fuaz een poa Paka, daut fa näwe 2 Wäakj rieekjen, 2 bat 3 Wäakj woat rieekjen, daut ekj nich fuaz wada darf fa Winjlen kjeepen, wan daut Baby ieescht kjlien wia. Un soo ekj koft mie dan Winjlen, waut ekj wist, waut onse Kjinja noch soo wiet aula hauden vedroagen kunt, daut dee nich hauden wieren fiedich jeworden un sent waut kjeen Jeroch aun haben. Un foaken wada dan kjikjen, okay, ekj well mie bloos de billichste Winjlen kjeepen. Un daut kaun dan sea foaken soo jäwen, daut Baby soo sea leicht fiedich woat. Bie onse Kjinja weens wia daut een grootet Problem. Un dan, wan ekj daut uk kaun bie een Tiet reed haben, un ekj haud mie väaje Wäakj noch een bät Babykjleeda bestalt, wiels ekj haud doch woll wada some wajchjejäft, un ekj doo noch mol soo, un good morning, Owen. Un somebody wia oppjewoakt. Un een bät sprieselhoarich. Nich too fein, okay. Un soo daut reed haben. Un dan kaun ekj mie aul, meist boolt aules reed moaken, toom daut reed es en de näakjste poa Wäakj, wan Baby ieescht hia es. Wan de Wausch ieescht hia es, dee aula utwauschen. Un jo, dee reed moaken, daut ekj dee metnämen kaun. Anyway, ekj hop met mien gaunzet Jeblabba hab jie noch irjentwaut een bät jelieet. Un kom jie näakjste Wäakj trigj un horchen de näakjste, ooda wan emma ekj de näakjste uploading doo. Wia noch mol aus jie daut twee en eene Wäakj, but anyway. Jo. Dankscheen fa dee waut horchen doonen, dankscheen fa dee waut comentarios loten doonen. Un dan hia wie ons daut näakjste Mol. Bye.